بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Тахана а 10-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, я цӀано яр дуьйцуш ду вай Ӏумдатул Ахькам чуьра. Бухари, Муслима шинне барт хилла долу хьадис ду кхерш. عن نعيم المجمر عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду хӀара, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل, аьлла. Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, къематдийнахь шен уммат хьакхойкхур ду аьлла цо. Шен уммат хьакхойкхур ду къематдийнахьа, и уммата шен гӀурран мухьаджалин хир бу аьлла цо. И гӀурран мухьаджалин бохург нурах, и шен цхьайолу межеша нур долуш хир бу аьлла цо. Цхьайолу межеша нур долуш хир бу аьлла. И муьлха межеш ю Делан Элчано билгал дина вайна, من آثار الوضوء аьлла. Цо ламаз оьцуш хилла йолу меженаш ю уьш, сийлахь волчу АллахӀ Дала нур дийр ду цунна. Цхьанна умматан ца дина долу совгӀат ду иза вай умматан дина, вай ламаз оьцуш хилла йолу межеш яри, юьхьий, ши куьйг, ши пхьарсий, ши коггий, вай я къематдийнахь нахана юкъахь къаьсташ хир ду вай. Нахана юкъахь къаьсташ хир ду вай я, иза нур санна лепаш хир ду иза. Масалан, и гӀурр бохуш долу, и дош Ӏарбоша мичахь лелош ду? И говр юй, цӀе говр юй, цунна хьай тӀехь иштта кӀай пятно хуьлу-кх, кӀай а йолуш. И къаьсташ хуьлу-кх и говр кхечарна юкъера. Иштта къаьсташ хир бу бохург ду иза. Масал иштта далийна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цундела и юкъахь къаьсташ кӀай нурах дуьзина, нурах кӀай межеш йолуш хир бу вай, вай умматехь болуш болу нах, Делан Элчан уммат ду хӀара. И тӀаккха: فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, и шен нурах сов вала лууш волу саго, и меже кхоччуш юьлуш оцу нурах сов волийла иза, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И шен нур кхоччуш хилийта къематдийнахьа, и ца тоам боцуш ца хилийта, иза кхоччуш меженаш йила бохург ду иза. ТӀаккха кхечу риваятехь деана, оцу иза НуӀаймил Муджмиригара деана ду хӀара, Абу ХӀурайра ламаз оьцуш цхьана дийнахь гира шена, и шен юьхь йилира цо, цул тӀаьхьа шен ши пхьарс билира цо, ши пхьарс бича тӀема кӀел кхаччалц хьалабилира цо и ши пхьарс аьлла. ТӀема кӀел кхаччалц хьалабилира цо и шен ши пхьарс аьлла. Цул тӀаьхьа и шен ши ког билира цо, и ши ког буьлуша, кхуза гола тӀе кхаччалц хьалабилира цо и ши ког аьлла. ТӀаккха и цул тӀаьхьа ша хеттича, хӀунда дира ахьа иза аьлча, цо иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, олуш хезнера шен къематдийнахь шен умматехь болуш болу наха, и нур долуша хьабогӀур бу шайн ламаз эцна йолу меженаш царна. И шаьш шайн аьтту балехьа, шайн нурах сов бала шайн лаахьа, шайн я меже кхоччуш юьлийла аьлла, аьлла Делан Элчано аьлла долу хьадис хезнера шена аьлла, Абу ХӀурайрас жоп делла цунна. ТӀаккха кхечу риваятехь аьлла Абу ХӀурайраса: تبلغ الحلية من المؤمن حيث يبلغ الوضوء аьлла. И шен муъминаха, къематдийнахь муъминаха и нурра, цунна ламаз эцаре хьаьжжина хир ду хьуна аьлла. Цу ламаз эцаре хьаьжжина хир ду хьуна, цу ламаз кхоччуш оьцахь, кхоччуш нур хир ду цунна, ламаз кхоччуш цо ца оьцахьа, нурра а кхоччуш хир дац цунна аьлла. И цундела вай умматана Дала делла совгӀат ду хӀара. Ӏелимнаха ма хьахдарий, кхечу умматашна ца делла долу совгӀат ду хӀара, вайна и нур хир долуша, вай ламаз эцарна, и ламаз АллахӀ дуьхьа эцарна, вай иза доккха Ӏибадат ду, и Ӏибадат доцуш цхьа Ӏибадат кхоччуш хуьлуш дац вай ламаз, масалан. И ламаза, оцу вай ламаза дуьтуш волу саг вай ма-алларе кафир ву элира вай, и ламаза, я ламаз эцча бен хуьлуш дац вай. И цундела вай коьрта долуш долу, вай столп ю хӀара шахӀадат дӀадалинчул тӀаьхьа, уггар чӀогӀа бӀогӀам бу хӀара ислам дин чохьа, и ламаз эцча бен хуьлуш дац, и ламаз кхоччуш эцча бен, и ламаза цунна къобал хуьлуш дац, цундела доккха Ӏибадат ду хӀара. Амма Ӏелимнахана юкъахьа башхалла яьлла, и Абу ХӀурайрагара деана долу хьадисса, Делан Элчан деана долу хьадисшна дуьхьал долу дела. ХӀунда аьлча Абу ХӀурайрагара цо иза лакхахь кхаччалц хьалйуьлу аьлла деана, амма Делан Элчангара деана долу мел долу хьадисгахьа, иза цо оккхул бен дуьллуш цхьа дац аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь хьахдинарг, واليدين إلى المرفقين ма аьлли Дала, и шайн ши куьг голаш тӀе кхаччалц дила аьлла. ТӀаккха Дала вайн дина амра ког голаш тӀе кхаччалц ду, Абу ХӀурайраса оккхуза тӀема кӀел кхаччалц дуьллуш хилла ши куьг. И цундела Ӏелимнахана юкъахь башхалла яьлла, иза дан эша я ца эша аьлла. ТӀаккха кхечу риваяташкахь деана Абу ХӀурайрас нахах къайла а вуьйлуш дора иза аьлла. То есть нахана гучувала ца лууш дора цо иза аьлла, и хьадисса цунна иштта кхетта хилла бах Ӏелимнаха. И Делан Элчан накъосташкара цхьаьнгара деана дац иза Абу ХӀурайрагара бен, иштта ламаз эцар. И Делан Элчангара шегара ца деана, я Ӏусманигара ца деана, я кхечаьргара ца деана ламаза эцар сифат деана болу Ӏелимнаха. Цундела имам Ахьмади мазхӀаба, Малики мазхӀаба иза совнах вала мегар дац аьлла ду, иза Дала гӀоттина долу хьаддел совнах вала мегар дац аьлла. Амма цхьа кхечу риваятгахь имам Ахьмада аьлла, иза совваларх хӀумма а дац аьлла, дукха чӀогӀа сов ца ваьлчхьана. Имам ШафиӀи мазхӀабехь соввала мегаш ду, Абу Хьанифа мазхӀабехь соввала мегаш ду, иза как бы суннат долуш санна аьлла цара, мустахьаб ду аьлла. Окху хьадисан тӀе а тевжина, вай ма-аллари, хьадисан тӀе а тевжина, яра суннат ду аьлла цара, цундела цара цу тӀе тевжина уьш. Цундела иза са гергох дерг, Ӏеламнаха хьахдина долу гергох дерг иза шен кхоччуш Дала Къуръан чохь вайна амар ма-дарри. И юьхь хуьлийла цо, когаш хуьлийла цо, я пхьарсанаш хуьлийла цо, буьлуш берг кхоччуш билчхьана цунна тоьаш ду иза, кхин совнах вийла хьашт дац, гергох дерг иза Абу ХӀурайра ша даш хилла аьлла ду, и Делан элчангара я амра а дац деана, я Делан элчан цхьанна накъосто дина а дац иза, Ӏеламнаха ма хьахдарий. والحمد لله رب العالمين.